Homme algab Tallinna kesklinnas tornide väljakul lumelinna ehitus. Üle mitme aasta kerkib vanalinna veerele muljet avaldavate skulptuuridega talvemeeleolu loov lumelinn. Praegu on tornide väljakul veel vaid suured lumekuhilad, kuid juba homme peaks sellest väärtuslikust ehitusmaterjalist valmima 5 lumeskulptuuri. Vastlakukkel, Viiul, Kannel, Maarjamäe loss ja Paks Margareeta. Nende ehitamine algab homme ning linnlased on oodatud sellele kaasa elama. Loodetavasti saavad kõik kujud lõplikult valmis vastlapäevaks. Siis on võimalus lumelinnas ka pikemaid vastlaliuge teha.